Í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Guð geymi mig og varveiti mig á sálu og lífi þennan dag og alla tíma. Í Jesú nafni. Amen. Ég les úr ræðu Jesú lærisveina sína, samfélag smælingjana eða kirkjuna, úr 18. kafla Mattheusar. Þetta leyti komu lærisveinarnir til Jesú og spurðu: hver mestur í himnaríki? Jesús kallaði til sín lítið barn, setti það meðal þeirra og sagði: sannlega segi ykkur, þið komist aldrei í himnaríki nema þið snúið við og verðið eins og börn. Hver sem auðmýkir sig og verður eins og barn þetta, sá mestur í himnaríki. Hver sem tekur við einu slíku barni í mínu nafni, tekur við mér. Hvað virðist ykkur, ef einhver á 100 sauði og einn þeirra villist frá, skilur hann ekki þá 99 eftir í fjallinu og fer að leita þess sem villtur er? Og reynist honum að finna hann, þá segi ykkur með sanni að hann fagnar meira yfir honum en þeim 99 sem villtust ekki frá. Þannig er það ekki vilji ykkar himneska Föður að nokkur þessara smælingja glatist. Hver mestur? Hefur svo hugsun einhvern tímann leitað á þig? Í stórum systkinahópi verður fljótt vart við keppni athygli og þá sömuleiðis við mannlegt samfélag almennt. Stundum held ég að við séum að þjálfa og æra þetta upp í börnum með öllum keppnisíþróttunum í stað þess að láta íþróttirnar efla mannkostina og samstöðuna. Þetta hefur verið minnisstæð stund fyrir lærisveinana. Þeir þrættu hver væri mestur í hópnum sem gerðist oftar en einu sinni. Jesús kallaði á lítið barn og settist með það í miðjan hópinn. Festu þér þessa mynd í minni. Svo segir hann: sannlega segi ykkur, þið komist aldrei í himnaríki nema þið snúið við og verðið eins og börn. Hver sem auðmýkir sig og verður eins og barn þetta, sá mestur í himnaríki. Þessi regla öfugsnúin með við það sem við eigum að venjast í mannlegu samfélagi. Svona byrjar samt 4. ræða Jesú samfélag þeirra sem vilja fylgja honum. Beygðu þig niður að barninu, það þín staða í lífinu. Þannig lyftir þú því upp fram til aukins þroska. Leið verður þú betri manneskja, öðlast samkennd með þeim smæstu. Ef þú heldur að þú hafi verið dottið inn í þessa tilveru til að drottna yfir öðrum, þá hefur þú misskilið grundvallar atriði sem Jesús kenndi með þessu dæmi. Sjáðu fyrir þér samfélag þar sem við öll leitumst við að laða fram það besta í samferðafólki okkar, í stað þess að keppast við að fá að ráða. Sjáðu fyrir þér samfélag þar sem þau smæstu, börnin og þau veiku lyft upp til sömu stöðu og þau sterku til að allir fái notið lífsins. Sjáðu fyrir þér samfélag þar sem enginn látin tínast í einsemd sinni og angist heldur leidd inn til gleðinnar. Sú mynd að Guðs ríki birtist í því að barn leitt inn í miðjuna með þessu litla atviki milli Jesú og lærisveinana. Kann að vera að þín bíði slíkt atvik í dag. Skulum biðja saman. Drottinn minn, þú ert leiðtogi og meistari okkar. Kendu okkur að vera eins og þú, sem tókst börnin í faðm þinn og blessaðir þau. Láttu líf okkar snúast það mikilvægasta í lífinu í stað þess að vera hégómleg og með mikilmennsku. Gefðu okkur auðmýkt til að þjóna hvert öðru til þess sem gott er. Láttu samfélag okkar mótast af réttlæti og friði. Í Jesú nafni. Amen. Faðir vor,
þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldinautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Guð gef okkur góðan dag.